Pentecost pawi ni, Kha Siangtho Pasian hong kumsukna pawi, Lungdamna Lai Siangtho, John gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. A lian 14, a neu 15 pan 16, 23 pan 26 ciang. Note in kei nong it uh leh ka thupiakte na zui ding uh hi. Keimah in Pa kiangah thu ka ngen ding a, note tawh a omkhawm tawntung dingin palai a dang khat note hong pia ding hi. Jesu in amaute kiangah, mi khatpeuh in kei hong it leh ka thu a zui ding a, ka Pa in amaute itin ama kiangah ka pai ding uh a, amau tawh ka omkhawm ding uh hi. Kei hong it lo mi in ka thu zui lo ding a, na zak uh thu in kei a hi lo a, ahi zongin kei hong sawlpa thu ahi hi. Note tawh ka om sungin hih thute khempeuh kong gen khin zo hi. Ahi hangin ka min tawh Pa in hong sawl ding Palai Kha Siangtho in na khempeuh note hong hilh ding a, note kiangah kong gen khempeuh hong phawksak kik ding hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.